ers i mi feddwl am y Brifysgol Abertawe oedd y dewis cyntaf o bell ffordd. Ond bues i mewn rhai meddyliau hyd nes y chweched dosbarth ynglyn â pa gwrs oeddwn ni am astudio. Ond wedyn ffindes i ryw gysylltiad rhwng fi a'r Gymraeg yn y chweched dosbarth ac o'n i am barhau gyda hynny a lle gwell nag Prifysgol Abertawe i barhau gyda'r Gymraeg. Wel, ein bod ni'n adran gymarol fach iawn wrth gymaru gyda adrannau eraill, ni'n adran glos iawn, mae'r darlithwyr yn arbennig o gefnogol i ni, bob tro mae angen galwad, maen nhw yna i ni, ac mae'r cyfle i ni drafod unrhyw faterion, neu unrhyw adborth sydd gennym ni, maen nhw wastad yn edrych am ein adborth ni mwyn gwella'r cyrsau phethau. A wy'n credu bod hynny'n beth gwych iawn, bod yr ymdeimlad yma o gymuned gyda ni yn yr adran. Mae yna wastad perthynas gwych rhwng myfyrwyr yn yr flwyddyn gyntaf sy'n newydd ddechrau gyda rhai sydd yn gwneud ôl-radd. Mae yna wastad cysylltiadau digon o ymdrech i gael i ni gymdeithasu a phethau sydd yn wych. Wel, fel un sydd yn ymgymryd llawer gydag ysgrifennu creadigol, mae'r ffaith bod yna modiwle ynglyn â'r peth sydd yn wych iawn. Mae'r ffaith bod rhai o'r darlithwyr yn arbenigo yn y maes wedi bod yn wych o ran datblygu crefft a materion eraill o fewn ysgrifennu creadigol. Bues i'n lwcus iawn i dderbyn ysgoloriaeth y Coleg Cymraeg, a wedyn bues i llynedd ar brofiad gwaith yn Ystradau, ac o'n i'n ddiolchgar iawn o gael y profiad yna. Ar ôl graddio, dwi mewn 2 feddwl yn y bryd dilyn MA ôl-radd yn y Gymraeg drwy ymchwil, ac ar yr ochr arall dwi'n ystyried gwneud ymarfer dysgu hefyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly wy'n credu mae yna llawer o ddrysau sydd dal ar agor i mi o ystyried dwi dal yn gwneud cwrs israddedig.